avec une flèche, d'éteindre une mèche. Il est fort Robin des Bois. Vive Robin, on est tous avec toi. Vise-les bien juste, bien cachés derrière tes arbustes. Vive Robin, on est tous avec toi. Avec ton carquois, tu fais feu de tout bois. Il a l'œil qui brille, le cœur qui scintille. Les garçons, les filles aiment tous Robin des Bois. Petit Jean-Marianne, frère, tu qu'es son âne. Ceux que l'on condamne aiment tous Robin des Bois. Si vous trouviez une boîte magique contenant la vérité universelle, auriez-vous le courage de l'ouvrir? Sachant que la réalité n'est pas toujours rose et même parfois diabolique. Si vous l'ouvrez, efforcez-vous cependant de ne retenir que le bon côté de l'avenir. Regarde ces fruits. Ils ont l'air appétissants. Ah non, Barbara, ils sont empoisonnés. Oh, dommage, ils sont si jolis. Des canards. Chut. Qui c'est? On dirait des chasseurs. Oh. Les chasseurs ne portent jamais de lance, Barbara. C'est sûrement une patrouille du baron Alvin. Oh bah t'avais raison, il y a des soldats dans la forêt. C'est pour ça qu'il faut rester prudent et toujours être prêt à répondre à une attaque éventuelle. Qu'est-ce que c'est? Ça fait un drôle de bruit. C'est le rameau d'une plante, je l'ai sculpté pour en faire un sifflet. C'est amusant. Et cette plante, on peut la manger? Non, c'est pas fait pour ça. Je la mets au bout d'une flèche et quand je tire, on l'entend siffler de loin. C'est très ingénieux. En Chine, autrefois, on lançait ce genre de flèche dans le camp ennemi pour annoncer que la bataille allait commencer. Qu'est-ce que c'est drôle! Retenez bien ce bruit désormais, ce sera notre moyen de signaler la présence d'un danger. Je trouve que ton idée est excellente, Robin. Robin a toujours été le plus intelligent de nous tous. Parfait. Je rêve? Mais c'est Crin Blanc, c'est pas possible! Robin? Mais où va-t-il? Il a l'air bien pressé. Je ne l'avais pas revu depuis 6 mois. Je le croyais mort, mais il a réussi à survivre dans la forêt en mangeant des feuilles et des racines. Oh! Cette mèche noire sur la crinière, je la reconnais bien, c'est Crin Blanc, oui, c'est lui! Crin Blanc! C'est moi, Robin. Je t'ai attendu depuis si longtemps. Hein? Bah, qu'est-ce qui t'arrive? Tu me reconnais pas? C'est moi, ton ami Robin. Tu m'as déjà oublié?
Ah! Pour l'amour du ciel, Crin Blanc, calme-toi! Ah! Crin Blanc! T'es devenu fou? Qu'est-ce qui te prend? Ah! Arrête! Fais pas l'idiot! Arrête! C'est moi! Il est malade. Barbara vient de s'endormir. Et pourtant, tu nous avais dit que ce cheval avait toujours été fidèle et loyal envers toi. Oui, et pour moi qui suis fils unique, c'était plus qu'un ami, c'était presque un frère. Je me souviens que ta mère te grondait parce que tu passais ta vie avec lui. Tu dormais même parfois dans l'écurie. Alors, comment expliques-tu son attitude? Justement, je comprends pas. Cette bête incroyablement douce est devenue complètement sauvage. C'est vrai, c'est bizarre. Et ça fait combien de temps que tu l'avais perdu de vue? Depuis le jour où mes parents sont morts dans un accident. Ça fait environ 6 mois. Papa! Maman! Papa! Maman! Et quand j'ai repensé à lui, il avait déjà disparu. Il est probable que lui aussi était sous le choc à la suite de la mort de sa mère. Sûrement. Mais j'étais tellement secouée par la mort de mes parents que sur le moment, j'avais oublié que lui aussi pouvait avoir de la peine. C'est une réaction parfaitement naturelle. Je pense qu'il est foudrage après moi à cause de ça. Tu n'es pour rien dans son attitude. Et puis, imagine ce que le pauvre animal a dû endurer pour survivre tout seul dans le milieu hostile de la forêt. Elle a raison. Avec les ours et les loups qui rôdent partout, il a dû 100 fois mourir de peur. Tout ça, c'est la faute de ce maudit accident. À ce propos, Robin, t'es sûr qu'il s'agissait d'un accident? Si je me souviens bien, tes parents venaient de quitter le château de Nottingham quand c'est arrivé, non? Ah oui? Tu veux dire que le baron aurait provoqué lui-même cet accident? C'est une idée qui m'avait traversé l'esprit, mais ce jour-là, le baron n'avait pas quitté le château, et sans preuve ni témoin, il était difficile de l'accuser d'un tel crime. Et il aurait pu faire saboter la carriole? On n'avait pas remarqué de présence suspecte sur les lieux? On a dit que le cheval avait été effrayé par un cri d'oiseau de proie. Et les chevaux ont l'habitude. C'est une explication très peu convaincante. J'ai peur. C'est l'heure d'aller dormir maintenant. Crin Blanc, quel mystère me caches-tu? Bonjour pour sommeil. Bonjour Barbara. Bonjour. Et Robin, où est-ce qu'il est? Il est pas là. Tout de suite après la corvée d'eau, il est parti comme une flèche. Oh, c'est dommage. Je voulais lui parler d'un drôle de rêve que j'ai fait cette nuit. Bonjour mon père. Bonjour, bonjour à tous. Bonjour. Je me demande où est allé Robin. Moi aussi. Crin Blanc, je ne vais pas t'abandonner maintenant que je t'ai retrouvé. Je t'attendrai aussi longtemps qu'il le faudra.
voilà. Hein? Ne t'en va pas, Crin Blanc, reste avec moi. Et si je t'ai fait de la peine, je te demande pardon. Non, non, ne fais pas ça! Ah! Arrête, on était comme des frères, toi et moi. Ah! Ah! Crin Blanc. Écoute-moi, Crin Blanc, on s'entendait bien tous les deux, tu le sais. Et je n'aurais jamais dû t'abandonner. Tu as le droit de m'en vouloir, et pour te soulager, si tu veux me donner du sabot, vas-y, je comprendrai, vas-y. Je suis prêt, Crin Blanc. Crin Blanc, attends-moi, ne t'en va pas. Attends-moi, je te dis. Tu m'en veux toujours, n'est-ce pas? Tu ne veux pas faire la paix. Mais j'ai confiance, tu n'oublieras pas ce que nous avons connu ensemble. Regarde, Robin, je te le donne. C'est un nouvel ami pour toi. Oh, qu'il est beau. Je te remercie, papa. Oh, mais tu me chatouilles. Vous ferez bon ménage, mais il faudra bien t'occuper de lui, promis. Ah oui, maman, promis. Dis, papa, comment il s'appelle? Je te laisse choisir, c'est à toi de lui donner un nom. D'accord, je trouverai. Oh. Hé, mais attends-moi! Il se sentira moins seul avec son nouveau compagnon. Hein? Tu es revenu? C'est à cause de la musique. Tu ne l'avais pas oublié. Crin Blanc. Bah, ne t'en va pas. Attends-moi. C'est un défi, tu veux faire la course? D'accord, j'accepte. Crin Blanc, tu vas trop vite. Mais attends-moi. Tu fais ton fier comme un vrai cheval rebelle. Mais attends, je vais te jouer un petit tour à ma façon. Crin Blanc!
Blanc, tu n'es pas blessé? Mon ami, réponds-moi. Pardonne-moi si je t'ai fait peur, je ne voulais pas, c'était juste pour rire, je t'assure. C'est vrai, t'es en colère après moi? Je te promets de ne plus recommencer. Hé, attends! Cette fois, j'ai peut-être exagéré. Il n'a pas vraiment tort de me le faire remarquer. Mais quand même, il n'est plus comme avant. C'est pas facile. Pas facile de trouver un nom pour un cheval. Je pourrais t'appeler Blanc, évidemment, mais c'est un peu court. Arrête, tu me chatouilles, et ça me gêne pour réfléchir. Ah, l'orage va éclater, il faut rentrer. Tu n'as même pas peur? Quel courage, tu ne crains rien. Mais ça y est, j'ai trouvé ton nom. Je vais t'appeler Crin Blanc. Et Crin Blanc, qui n'a jamais eu peur de rien, s'évanouit au bruit d'une simple flèche. C'est proprement incroyable. Ah bon? Tu me la rapportes? Eh bien, je te remercie. Pourquoi tu me pousses? Bon, d'accord, je te suis. Mais où tu veux aller au juste? Pourquoi ici? Crin Blanc, qu'est-ce que tu essaies de me faire comprendre? Cette flèche est en rapport avec l'accident? C'est ça, c'est ce que je dois comprendre, c'était pas un accident. Attends! Robin! Hein? Mais qu'est-ce que vous faites ici? Vous, Will et Marianne? C'est le jour anniversaire de la mort de tes malheureux parents. Tous les mois, il vient fleurir leur tombe. Et cette fois, nous l'avons accompagné. Merci, mon père. Merci du fond du cœur. Dites, mon père, le jour de l'accident, vous étiez tout près des lieux, je crois. Oui, c'est exact. À l'époque, je n'habitais pas très loin. Dites, vous n'auriez pas entendu une sorte d'étrange sifflement? Oh, j'ai de toutes petites oreilles et je n'en suis pas sûr. Ça me rafraîchit la mémoire. Il me semble bien, en effet, avoir entendu ce sifflement ce jour-là. C'est vrai? Vous en êtes sûr? Sur le moment, j'avais cru que c'était le vent. Mais c'était plutôt une flèche. Et je ne vois pas le rapport avec l'accident. Il y en a un, pourtant. Il a pu être provoqué à l'aide d'une flèche du même genre. Crin Blanc, impatient de revoir sa mère, s'était porté à la rencontre de la carriole. Et à l'endroit où le chemin tournait au bord d'un précipice, un homme, caché derrière un bosquet, a décoché une flèche. Son but était d'effrayer l'animal pour provoquer l'accident. Et si l'archer inconnu a pu récupérer sa flèche, il ne reste aucune trace de son forfait. Mais tu n'en sais rien. Tout laisse penser que l'archer obéissait aux ordres d'Alvin. Mais alors, c'était un crime? Si c'est le cas, en effet, c'est diabolique. Mais nous n'en avons aucune preuve. Crin Blanc était là et il a tout vu. Mais un cheval n'est pas un témoin. Alors vous êtes passé du côté du baron maintenant. Ne dis pas de bêtises. Du calme, Robin. Si j'avais découvert plutôt la perfidie du baron, il y a déjà longtemps que j'aurais vengé mes parents. Robin, il faut te ressaisir. Et même si ce que tu dis est vrai, il ne faut jamais penser à la vengeance. Tes parents sont morts et ton acte ne leur rendrait pas la vie. Je n'ai plus envie de vous écouter. Crois-tu que tes parents, s'ils t'entendaient, seraient heureux d'apprendre que leur fils veut devenir un assassin? Taisez-vous! Robin! Maman, papa, je vais venger votre mort. Ah! Crois-tu que tes parents, s'ils t'entendaient, seraient heureux d'apprendre que leur fils veut devenir un assassin? Mais je dois les venger.
Quelle affreuse image. Le même regard féroce qu'avec Crin-Blanc. Crin-Blanc. Qui me donne tort. D'accord. Je t'écouterai. Tous les deux, on s'est compris. Nous avons eu les mêmes chagrins. Poursuis ta route, mon ami. Mais ne m'oublie pas. Tu seras toujours mon ami. La forêt est grande pour cacher sa bande. Celui qui commande, il s'appelle Robin des Bois. Et rien ne l'empêche, avec une flèche, d'éteindre une mèche. Il est fort, Robin des Bois. Vive Robin, on est tous avec toi. Vise-les bien juste, bien cachés derrière tes arbustes. Vive Robin, on est tous avec toi. Avec ton carquois, tu fais feu de tout bois. Il a l'œil qui brille, le cœur qui scintille. Les garçons, les filles aiment tous Robin des Bois. Petit Jean